Amigos de Así Suena Jalisco, hoy estamos muy contentos porque tenemos un programa especial para ustedes. Fíjense que ha pasado muchos artistas por el programa y pues queremos hacer como un pequeño resumen, ¿no? Porque a lo mejor muchos no pudieron ver algunos de los primeros artistas y pues vamos a recordar un poco a estos grandes artistas. Tuvimos, por ejemplo, me acuerdo de Rostros Ocultos, que fue nuestro primer programa. Y tuvimos una plática muy interesante, pero bueno, me gustaría recordar a los buenos músicos y rockeros de Rostros Ocultos, que hace poco tuvieron una presentación muy importante aquí en Guadalajara. Vamos a recordarlos con este musical. Chicos, somos los Rostros Ocultos de aquí, legendarios de Guadalajara. Estamos de regreso aquí en Así Suena Jalisco. Y bueno, pues un gusto, un placer estar con esta gran banda, esta gran agrupación, Rostros Ocultos. Bienvenidos, señores. Bien. Hola, Samo. ¿Qué tal? Oigan, pues bueno, este programa va para muchos jóvenes, para muchos niños que están comenzando. Yo quisiera preguntarles cómo fueron sus primeros años, cómo fueron sus primeros momentos en los que dijeron, yo quiero estar en un escenario, por ejemplo. Pues yo en mi caso, y creo que la mayoría, mi primer encuentro con el rock fueron las fotografías, ¿no? Porque en la época de los 70s, que fue mi infancia, pues no había programas de televisión, no había videos,
Solo había uno que se llamaba Alta Tensión, donde de repente veías a Kiss, Bob Martone, Robert Dry. Pero yo cuando vi fotos de Kiss, de Led Zeppelin, de Deep Purple, de Richie Blackmore con una guitarra, y oí el sonido de una canción que se llama Mississippi Queen, de un grupo que se llama Mountain, que el guitarrista se llama Leslie West, dije, yo quiero tocar la guitarra. Aparte de que pues vivía cerca de la casa de una banda que se llamaba Green Hat Show, que después se convirtió en Sombrero Verlómana, y los oía ensayar, y me gustaba lo que oían. Entonces dije, yo quiero una guitarra, este va a ser mi destino final. Oigan, y por ejemplo, Cala, ¿tú te imaginaste a los 15 años que ibas a llegar en este momento de tu vida y ibas a seguir dedicándote? Definitivamente, claro que sí. Fíjate que paralelamente, porque somos de las colonias pegadas, vecinas, nosotros crecimos con Kenny Los Eléctricos. Ricardo Ochoa era nuestro director musical, nos daba teoría musical. Y crecimos exactamente como los Sex Pistols. A la hora que salían los discos de Inglaterra, nosotros ya los teníamos. Imitábamos porque los Rocking Pills, los Clips, fue una banda que comenzó, que nadie tocaba un instrumento, yo nunca había cantado en mi vida, pero yo me encerraba en mi cuarto y yo consideraba que lo que yo quería hacer, iba a ser, y definitivamente desde segundo y secundaria yo le decía a todos mis compañeros que yo iba a ser ese, ¿sí me entiendes? Okay. Me ponía y quería imitar a Mick Jagger, quería imitar a los Ramones, quería imitar a toda la punk, ¿no? ¿Mick Jagger es una de tus grandes influencias? Pues como visión sí, pues, porque como dice Arturo, realmente yo aprendí la música, tenía como que aptitudes para los vientos, pero me gustaría haber sido baterista, obviamente. Okay. ¿No? Pues, obviamente no tenía espacio para dónde darle, pero yo aprendí la música viéndola. ¿Cuál ha sido el reto más importante que han pasado en su carrera? ¿Cuál ha sido el momento más difícil? Pues mira, yo creo que iniciamos, en mi caso yo inicié imitando, ¿no? Poniendo discos de vinilo y tratando de imitarlos. Para mí el reto más difícil fue meternos un estudio a los 16 años. Yo tenía 16 años y creo que pues no teníamos la preparación que se tiene ahora. Los chavitos de ahorita, por ejemplo... Oye, por ejemplo, eso que dices, se metieron a los 16 años a grabar. Pero ya se oían, su música se oía ya madura. Pues sí, traíamos, la verdad es que yo entré más chico a la banda, yo tenía 15 años cuando entré con ellos, son mis maestros de rock and roll junto con José Force, y pues para mí apenas le estaba agarrando la onda a la bataca acústica, y esa primera grabación me pusieron una batería eléctrica, entonces me la pusieron en chino un poco. Y pues yo creo que ese fue de los retos que me acuerdo. Ha habido muchos más retos, ¿no? Subirte a escenarios abriéndole a bandas que son difíciles de abrir, como el Tri o como Soda Stereo. Esos también fueron retos que creo que ahorita los chavos están jugando videojuegos, ¿cómo se llama? El Guitar Hero, y de ahí ya se pasan a los tutoriales, entonces tienen como mucho más armas ahora que lo que tuvimos nosotros, ¿no? Pues ha sido un reto también el tiempo que ha durado la banda, ya casi tenemos 40 años juntos, ¿no? 38. Ok, 40 años. En esos 40 años, bueno, Alfonso, que ya maduró, está aquí ya, iba a decir, era el más chico, pero ya también está Luis, que es el nuevo integrante en los teclados. ¿Cuál fue el motivo por el cual decidieron dedicarse a la música? Alfonso, Luis, quien me quiera contestar primero. Yo siempre platico esa historia que a mí me metió mi mamá al Cabañas a estudiar música, porque era eso o estar todo el día en casa de mi abuelita haciendo qué hacer. Entonces dije, pues música, cabrón, y ahí voy a la música. Y me acuerdo que pasaban películas en el cine del Foro del Cabañas, y un día pasaron a Hard Day's Night y ya vi las fotos de una toma donde están todos en el set con su nombre aquí, Paul McCartney, Ringo Starr, y yo pues de morro yo los conocía a todos, pero por separado, ¿no? Porque ya estaban separados. Y dije, ¿a poco todos esos cuates estuvieron en los Beatles? Quiero ver esa película. Y la primera escena que salen tocando es en un tren cuando van de gira. Claro. Y dije, esto me quiero dedicar yo a la música. ¿Y tú, Luis? Bueno, pues yo vengo de una familia de músicos. Mi papá es bajista y en casa siempre había instrumentos y era de que, no sé, en vez de salir a la calle a jugar con la pelota o algo así, estaba picándole el teclado, la guitarra, la batería. Y mi papá tenía un coro de música de iglesia, todo eso. Qué chido. Y empecé a los 6 años
con él a tocar en la iglesia. Okay. Y de ahí me metió a su grupo versátil, ya después ahí me pasé al rock and roll y todo, pero realmente en casa siempre ha estado... Ok. Oigan, hace rato mencionaban a Ricardo Ochoa, una leyenda del rock nacional, Claro. de la música contemporánea. Él fue productor de ustedes, ¿no? Sí. En algún disco. Cuéntenme su visión de trabajar con un productor. ¿En qué los puede ayudar? Pues mira, yo creo que es lo más interesante que nos ha pasado, hacer las cosas bien. Yo desde ahorita y siempre he pensado que nosotros no hacemos demos, hacemos las cosas bien. Y lo que pasó, la relación que tuvimos con Ricardo Silva fue muy fructífera, muy soñador. Y él era como el único que en ese momento estaba interesado, o por lo menos que yo conocía de la generación de creativos, porque los creativos de la generación de Ricardo Ochoa eran como César Costa y esa gente que hacían como covers de inglés. Sí. Y nosotros tornamos, que en ese entonces era novedoso, hacer rock en inglés y en español, ¿no? En todos que nos decían que hacer rock en español era como mariachi en inglés, ¿no? Puras tonterías. Pero lo interesante aquí es que tienes una dirección donde hay más opiniones y obviamente Ricardo Ochoa nunca cambió la esencia de lo que grabamos. Hay que agregar que Ricardo Ochoa sabía lo que era una banda de rock. Él venía del Peace and Love, de Náhuatl. Y yo creo que si hay un héroe desconocido del rock en español, del rock mexicano, Ricardo Ochoa, que se le tendría que hacer justicia, porque yo creo que el primer guitarrista impresionante que yo vi fue a Ricardo Ochoa. Sí, la verdad. Y cuando nos produjo, la mano derecha, en realidad sacó lo mejor de nosotros. Para mí eso es un productor, el que llega, ve lo que hay ahí en la mesa. Y te quedas asombrado. Y saca lo mejor de cada quien. Entonces yo creo que sacó lo mejor de Bola, lo mejor de mí como guitarrista. De Cala, pues yo creo que Cala le debe su vida a Ricardo Ochoa, porque los clips, pues sí le has contado la anécdota, ¿no? Que llegó Ricardo Ochoa y les dijo, pónganse a hacer algo. Sí, ¿no? me dijo, ¿sabes qué? Vengo en 2 horas, tienes que hacer una canción. Y de ahí salió el riff del final. Obviamente yo no soy virtuoso, pero sí soy compositor. Ya llegó con Oscar y la juntamos y se armó ahí. Y se juntó el sentido de la canción y fue la primera canción que ha sido pues la que nos ha dado de comer como un baluarte, ¿no? Ahorita yo sé que muchos chavitos, no sé, de 15 años que se quieren ya colgar una guitarra, a lo mejor los van a ver por primera vez o ya los vieron en el musical que tuvimos por primera vez y a lo mejor les pasó lo que a mí me pasó cuando te vi a ti, ¿no? Que oía tu sonido y decía, wow, yo quiero sonar así, ¿no? ¿Qué le dirías a este chavito de 15 años que nos está viendo? Ya, pero es que ver tu pues que creen sus sueños. Yo creo que parte de un sueño, ¿no? Que creas, yo puedo hacer lo que está haciendo esa persona, ¿no? Y entonces yo veo que hoy en día los sueños se hacen realidad, ¿no? Para ti, para mí. Y yo cuando vi un guitarrista dije, yo quiero hacer eso. Y ahora está más a la mano, ¿no? Porque antes no sabías qué usaban los guitarristas, qué sonido, qué instrumentos, qué pedales, ¿no? Y ahora tú puedes investigar todo en la red. Entonces ahorita está mucho más masticado para los chavos, ¿no? Pero yo lo que le digo a los chavos, créetela, toma en serio esto, buscar tu propia voz es lo más importante. Oigan, pues rápidamente, ¿The Beatles o The Rolling Stones? Rolling Stones. Rolling Stones. Beatles. The Beatles. Empate. Somos minoría. Somos rebeldes de los Rolling Stones. Vámonos, muchísimas gracias. Gracias a ti. Vámonos a una cápsula que tenemos de aquí el señor Bola y su tienda, que quiero que la conozcan y va a ser de chido. mucha importancia para la gente que es melómana y le gusta la música. Para un fanático como yo de los discos de vinil, la tienda La Perla es una visita obligada continuamente. El dueño de esa tienda es nuestro querido Bola Domene, legendario baterista de Rostros Ocultos, y vamos a aprender un poco de este formato único que guarda la historia de la música en PVC. Pues bueno, ya estamos aquí en La Perla, mi querido Bola. ¿Cómo estás? Ya nos desafanamos tantito de ahí de la entrevista. Sí, nos venimos lejos. En el tiempo. Pero estamos aquí en tu tienda, una gran tienda de vinilos, de música sobre todo, pero también hay libros, hay ropa, hay cervecitas, hay juguitos y cosas. Es un lugar, bueno, a mí me gusta decir que me armé un cuartote de adolescentes, porque pues esto era lo que yo tenía cuando éramos jóvenes, libros, camisetas y discos, era como... Claro. Como la onda, ¿no? Creo que ya es un referente de la ciudad.
Si Pues- eres melómano, si eres coleccionista, tienes que venir. Aquí es, sí, no, la verdad tenemos un cuarto de música en español, tenemos música clásica, en este cuarto tenemos libros, tenemos discos en inglés, 80, 70, sencillos, jazz, disco, funk, Lo tienes bien organizado. más o menos. La verdad es que Pedro, mi socio, me ha ayudado mucho. Yo soy Ok. más hippie. Sí. Oye, esto del coleccionismo, me imagino que tienes que, pues, que tratar con mucha gente que tiene colecciones impresionantes, ¿no? Pues sí, algunos sí. Y aquí en La Perla, pues de los discos nuevos traemos una o dos copias. Entonces, no sé, Radiohead se va de volada y casi diario llega alguien preguntando por Radiohead y ¡ay, no lo tenemos ahorita porque se acaba de ir! Sí. ¿No? Entonces, muchas veces es de suerte. Gracias a Dios han abierto más tiendas por aquí, por Chapultepec. Y eso está bien. A mí se me hace que se hace como una ruta turística, ¿no? Porque Claro. vienen los extranjeros buscando Consuelito Velázquez o buscando José Alfredo Jiménez, lo cual es muy raro. Digo, aquí me gusta tener de todo, ¿no? Claro. Hay otras tiendas que son más boutique, Específicas. pero si vienes, no sé, de Los Ángeles o de algún lado, pues encuentras música en español que no encuentras allá. Fíjate, ahorita ya estoy viendo uno aquí. Ah. No manches. México Vean 86. nada más. México 86, la canción oficial del Mundial. Y y aquí atrás está el pique. Sí. Pues esto es una joyita. Era un disco póster. Eso es lo bonito híjole, de es los una viniles. joyita. Eso es lo bonito de los viniles, que te llevas un cachito de la historia, ¿no? Claro. Es como encontrarte una pieza, no sé, un grabado de Dalí o una cosa así que dices, ¡ah! Me lo llevo, ¿no? Sí. No, está interesantísimo todo lo que tienes aquí. Oye, Bola, pues dinos en dónde estás ubicado y cuáles son tus próximos planes, porque hay muchos festejos también del disco, ¿no? Sí. Estamos en la zona de Chapultepec, estamos Pedro Moreno, casi esquina con Chapultepec. Estamos a un local de Chapultepec y también se viene, Record Store Day, que ese es un día bien importante para las tiendas, que empezaron los de Metallica en el 90 y tantos, hicieron una edición en vinil pequeña y en una sola tienda iban a vender ese día esas ediciones especiales, ¿no? Wow. Entonces de ahí esto se fue evolucionando, ya es una fiesta de todo el mundo y sacan muchos viniles, ediciones cortas, o sea, 500 copias, 300 copias, para venta en el mundo, lo Sí, cual es sí, una... sí. Es una locura. Es una locura. Oye, Bola, pues muchísimas gracias. Vamos a darnos una vuelta por la tienda. Yeah. Ustedes ya vieron algunas imágenes y todo lo que hay aquí, así que cáiganle a Dense La una Perla. vuelta. ¿No? Vénganse y esperen estos días importantes del Record Store Day. Ajá. Aquí va a estar el Bola, los puede atender y hasta les puede firmar unos discos que compren de rostro. Hay de ¿no? la Lupita, hay de los la rostros. Lupita también. No, está chido. Vénganse de 12 a 8, estamos aquí lunes a sábado. Ok, perfecto, Buenísimo. Bola. Muchísimas gracias. Chidísimo, mi sabor. Continuamos en Así Suena Jalisco. Ahí nos vemos. Estamos en Así Suena Jalisco y recordando un poquito nuestros talentos que han pasado por este estudio. Tuvimos unos niños magníficos y unos jóvenes que son parte del mariachi de los Frijolitos Pintos del proyecto Boca. Y los tuvimos en este foro y la verdad causaron sensación. Después se estuvieron presentando en varios eventos también de Jalisco TV. Y bueno, vamos a recordarlos, no les digo más, escúchenlos.
Amigos, regresamos a Así Suena Jalisco y quiero recordar esa gran entrevista que tuve con Sheila en su casa, donde nos comentó pues muchísimas cosas de su carrera, estuvo muy interesante. Y después vamos a ir al musical que tuvo aquí en el foro con Fer Quintana. Vamos a ver esto. Amigos de Así Suena Jalisco, pues estamos con un ícono de nuestro estado en la música, una cantante pues muy querida en nuestro estado, en Jalisco. Sheila Ríos, ¿cómo estás? Muy bien, Samo, muy contenta de estar aquí contigo. Pues estábamos platicando y bueno, Sheila tiene una carrera pues con muchísima experiencia, que podemos hablar desde, híjole, no, bueno, los, ¿qué te los puedo 80s decir? con Carmín, ¿no? Sí. Y de ahí De los tiene 80s. toda una carrera. Te estamos viendo aquí en el programa con una faceta que a mí me gusta mucho, ¿no? Porque siento que estás mostrando todos tus arraigos culturales, ¿no? Y musicales, sí. Musicales. Y también culturales, tienes razón. Pues sí, es que la música es tan... A mí me encanta la música. Digo, tú sabes que de repente hemos hecho cosas juntos, ¿no? Y pues el Latin Jazz, por ejemplo, me encanta. El rock también me gusta. Me gustan pues las canciones de la trova yucateca. Entonces es una mezcla de cosas que me encantan. Entonces digo, ¿por qué no hacer algo así, no? Pues con gente muy talentosa. Muy talentosa. Entonces, pues en esas estamos, tú ya sabes. No, la verdad, padrísimo. Pero a ver, Sheila, cuéntanos un poco, ¿tú dónde naciste? Yo nací aquí en Guadalajara. Okay. Mi mamá era de padres irlandeses. Ella nació en Chicago. Se casó con mi papá. Mi papá era médico, cirujano gastroenterólogo. Se conocieron en el hospital porque mi mamá era enfermera. Y se vinieron a vivir a México. Porque, bueno, mi papá se fue a Chicago y ella la conoció en el hospital. Entonces, se conocen, se casan, se vienen a vivir acá. Y mis hermanos y yo, tengo 2 hermanos mayores que yo, nacimos aquí en Guadalajara. Y bueno, ella estaba muy joven y murió muy joven. Murió cuando yo acababa de nacer, yo tenía 6 meses, de 24 años, fíjate. Okay. Mi mamá Anita, que yo le decía así, que era mi tía abuela divina, que ella fue nuestro ángel de salvación, ella tenía una hija adoptiva. Entonces, de no tener hijos, tuvo 4. Entonces, imagínate, la pobre ahí con 4. Pero fue algo muy bonito. Ellos nos sanaron, ellos nos acogieron. Ellos, digo ellos, porque ella y sus hermanos eran unos ancianos hermosísimos. O sea, de esos ángeles que te manda el cielo. Claro. ¿No? Y bueno, mi historia de la música empezó desde que yo recuerdo, desde que tenía 5 años. ¿Ya había música en tu casa? Todo el tiempo había música y además yo cantaba todo, los comerciales, todo. Me encantaba cantar todo lo que... Entonces me aprendía las canciones, la melodía. Me la aprendía muy fácilmente, mucho más fácil la melodía que las letras. Fíjate qué curioso. Okay. Creo que eso tú ya lo entiendes, ¿no? Sí. Y bueno, y pues seguí con la música. Mi papá era... Yo no sé qué les pasa a los médicos, los doctores, pues sí, los médicos, que son pero muy melómanos. Mi papá era melómano de corazón y le encantaba la trova yucateca. Pero de veras, ¿eh? O sea, hay una combinación. Conozco muchos doctores que siempre están en su consultorio, ¿verdad? ¿No? O sea, les encanta la música. Entonces, mi papá era así y le encantaba la trova yucateca. Entonces, yo desde niñita, con la madre Cecilia, que fue la que me escuchó cantar, cuando yo tenía como 5 años o 6, o sea, apenas iba al kinder. Y yo cantaba, en todos lados. Entonces, en el recreo, me mandaba a llamar y yo me iba al salón de actos, que así le decían, el colegio Mattel. Sí. El colegio Mattel. Ah, yo también estudié ahí. ¿Ah, sí? Sí. Y después en el Anáhuac, ¿tú? Ok, no, ya. No, tú ya no. En otro lado, pero en el Mattel sí. Pues yo estuve en el colegio Mattel hasta terminando secundaria. Ok. Y ella, pues la verdad fue muy importante para mí, porque ella me llamaba, me enseñaba canciones en el piano. O sea, bueno, ella tocaba. Okay. Y pues desde ahí, digo, yo me enganché con la música, porque también es una forma de expresar lo que tú sientes. Y fue una etapa muy difícil,
en la etapa en la que vivimos después de muerta mi mamá y todo eso. Fue una etapa muy difícil en donde la manera de expresarme yo era cantando. Y fue increíble. La música hasta ahorita. Todas mis relaciones casi todas mis relaciones son por la música. Se me adentra usted sonriendo, como si fuera la primavera, yo muriendo. Y de qué modo sutil me derramó en la camisa todas las flores de abril. ¿Quién le dijo que yo era risa siempre, nunca llanto? Como si fuera la primavera, no soy tanto. En cambio que espiritual que usted me brinde una rosa, de su rosal principal. De qué callada manera se me adentra usted sonriendo, como si fuera la primavera, yo muriendo, yo muriendo. La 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 la. ¿Quién le dijo que yo era risa siempre, nunca llanto? Como si fuera la primavera, no soy tanto. En cambio que espiritual que usted me brinde una rosa, de su rosal principal. De qué callada manera se me adentra usted sonriendo, como si fuera la primavera, yo muriendo, yo muriendo. De qué callada manera se me adentra usted sonriendo, como si fuera la primavera, yo muriendo, yo muriendo. La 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 la. No te desconectes, estás en Así Suena Jalisco, ahorita regresamos. Amigos de Así Suena Jalisco, ahora vamos a recordar a Chesdana, este gran proyecto y gran música, muy guapa Chesdana, y estuvo aquí en Así Suena Jalisco. Vamos a escuchar esto. Una fiesta en la que estemos solamente tú y yo. Pasemos todo el día y toda la tarde acostados viendo el sol. Que las olas nos embriaguen, que la brisa nos empape, que tu cuerpo con el
para ti. Ay, amor, es tanto lo que tú me haces sentir. No digamos nada, solo déjate seguir hasta que amanezca. Empape, que tu cuerpo con el mío se entrelace hasta que nos llegue la noche y que nuestros deseos se hagan realidad. Que el mejor testigo de este amor sea el mar. Tú y yo bailando con los pies sobre la arena hasta que amanezca. Ay, amor, es tanto lo que tú me haces sentir. No digamos nada, solo déjate seguir hasta que amanezca. Hasta que amanezca. Hagamos una fiesta en la que estemos solamente tú y yo. Amigos de Así Suena Jalisco, estamos en esta plática muy interesante con Chesdana. Chesdana, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú, Samu? Pues contento de tenerte aquí. Proyecto que la verdad nos está sorprendiendo a todos, nos está agradando, está muy a gusto. ¿Cómo te has sentido con esta propuesta? Porque bueno, empezaste con Chesdana con una música un poco más electrónica. Sí, empecé con un sonido un poquito más electrónico, con baterías programadas, pero poco a poco he ido evolucionando y encontrando un poco más mi sonido en el mundo del pop latino. Y ahorita que, como pudiste escuchar con mi banda, con mis músicos, me gusta que todo suene muy orgánico. Entonces ahorita ha sido toda esta mentalidad de hacerlo sentir mexicano y latino. Oye, ¿qué te influyó a hacer esto? Yo creo que ya lo traías. Yo creo que la carrera de un artista va fluctuando en diferentes caminos. ¿Cómo te has sentido con esta propuesta? ¿Qué te influenció para hacer esto? Sí. Pues mucho es a prueba y error y poner ya el acto en vivo. Creo que fue mucho de lo que definió este nuevo sonido, porque al poner en vivo algo más electrónico era más difícil o dependía como de poner secuencias y de repente me empezó a gustar como, a ver, que no vayamos sobre un clic ni algo tan establecido, sino poder fluir con mis músicos y si hay errores irlos resolviendo en el camino y que todo sea como más puro, más real, como regresar a esos inicios, a ese origen. Entonces fue una transición muy natural, pero yo creo que se dio mucho por la puesta en escena en vivo del show. Oye, ¿y tu proceso de composición cómo es? Pues llega de diferentes formas. Muchas veces yo estoy sola en mi compu y de repente uso samples o ritmos. Me baso mucho en los ritmos, me gusta mucho componer encima de eso. Entonces empiezo a crear mi voz, melodía y letra sobre eso. Muchas veces estoy acompañada de algún otro compositor o de Jay Mona con el piano, que también me estuvo acompañando aquí. Entonces depende a veces si estoy sola o acompañada, cambia un poquito la dinámica. Hay veces que también he escrito canciones a capela con las notas de voz de mi celular y ahí también han salido ideas y luego ya llego con alguien a que me ayude a hacer toda la musicalización, pero creo que hay que estar siempre disponible y en ese mood de estar creando para recibir las mejores canciones. Claro, oye, y por ejemplo en esta época que vivimos con las plataformas,
hay mucha independencia, ¿no? Como artistas tenemos un camino un poco más libre. ¿Tú cómo te sientes? ¿Te gusta esto del camino de la independencia o prefieres estar con alguna compañía? Pues hasta la fecha he sido independiente y lo agradezco mucho porque he aprendido como de todas las áreas y a involucrarme en todas las áreas de este proyecto y realmente convencerme de que soy la líder y que las decisiones finales las tomo yo y cómo ir organizando las piezas. Entonces eso ha sido una parte súper importante y que al final creo que me ha empoderado mucho y me ha hecho creer más y crecer más dentro de este proyecto. No estoy cerrada a firmar en algún punto, siempre y cuando sean contratos que yo sienta que son lo correcto para esto, pero agradezco mucho que se pueda también como músico independiente darse a conocer y estar presente en plataformas, en shows, sin necesidad de esperar hasta que llegue alguien. Claro, ¿no? Y lo estás haciendo muy bien. Gracias. Eres muy joven. ¿Qué le aconsejarías también a ese niño o niña o joven o jovencita que nos está viendo, ¿no? Y que te está viendo que estás poniendo pasos firmes en tu carrera, como dices, de manera independiente? ¿Qué le aconsejarías? Pues que nunca dejen de crear. Yo creo que estar vibrando en la creatividad es lo más bonito que hay y realmente es una sensación de satisfacción tan grande que es lo más padre y poderlo compartir y lo demás se va a ir acomodando. Esta carrera es mucho de paciencia, hay veces que sientes que ya estás en la cima y de repente hay días que sientes que no hay nada, entonces la estabilidad personal es difícil, pero hay que irla encontrando siempre con trabajo emocional, mental, psicológico, pero yo creo que el hecho de estar haciendo música, creando, ensayando, preparándonos, estar practicando, es lo mejor que podemos hacer porque cuando estamos preparados y llega la oportunidad es cuando salen cosas muy mágicas, ¿no? Entonces, estás completamente dedicada a Chesdana. Exacto, yo estoy 100% dedicada a Chesdana. Oye, Chesdana, ¿tienes algún álbum favorito que te haya marcado en tu vida? Que hayas dicho, cuando escuché este disco, cambió mi vida. Sí, me acuerdo mucho ser muy fan de Beyoncé en general en mi vida, en mi adolescencia, en mi juventud. Y antes de eso, que estaba con Destiny's Child, hay un disco que se llama Destiny Fulfilled, que salen las tres en la portada, así como con esta parte nada más desnuda, la piel. Y es una armonía de las tres voces que, wow, o sea, ese disco yo me lo echaba de inicio a fin una y otra vez. Y vocalmente creo que me enseñó mucho hacia dónde también quería ir o influenciarme o de repente ensayar estas canciones y aprender cómo hacer todas estas armonías fue súper clave también para mí. Ok, Chesdana, quiero agradecerte muchísimo tu presencia en este programa. De verdad, tu música nos está encantando. Vamos a un corte, regresamos. Uno de los programas más especiales que tuvimos en Así Suena Jalisco fue el de Mikel Laure, los hijos de Mikel Laure. De verdad, disfrutamos muchísimo. Fue la vez que más he visto bailar a mis compañeros en cabina, ¿no? Y atrás de cámara. Y estuvo sensacional. Vamos a escuchar esto con Mikel Laure. Uy, uy, uy. Y nos vamos bailando. ¿Hasta dónde? A Marina le gustaba la canela, ella siempre me tenía mi rajita de canela, ella siempre me decía, no te la puedo dar, no te la puedo dar, que te puede quemar, es como una candela. Yo quiero que me des, yo quiero que me des la rajita de canela. A Marina le gustaba, ella siempre me decía, no te la puedo dar, la rajita de canela, no te la puedo dar, ándale. Y nos vamos bailando hasta Chapala, Jalisco. Sí, señor. A Marina le gustaba la canela, ella siempre me tenía mi rajita de canela, ella siempre me decía, no te la puedo dar, no te la puedo dar, que te puede quemar, es como una candela. Yo quiero que me des, yo
quiero que me des la rajita de canela, la rajita de canela. la rajita de canela, A Marina le gustaba, la rajita de canela, ella siempre me decía, la rajita de canela, no te la puedo dar, la rajita de canela, la rajita de canela, la rajita de canela, no te la puedo dar. la rajita de canela, A Marina le gustaba. la rajita de canela. ¡Hueva! Báilale, báilale, Miroslava. Ándale, Paloma. Pues, ¿qué tiene la rajita que les gusta tanto, Paloma? La rajita de canela, La quiere el baterista, la rajita de canela, la quiere el Luisito, la rajita de canela, la quiere el camarógrafo de la 3, también el de la 1 y el de la 2. la rajita de canela, El director también quiere una, ha de estar buena. la rajita de canela. Ahí les encargo una rajita. ¡Claro! Que se arme la fiesta, Paloma. Con los hijos de Mikel Laure. Pues ya vimos el ambiente que armaron aquí los hijos de Mikel Laure. Ahora vámonos con esta entrevista muy especial para mí con mi querido Miguel, porque nos habla de su papá, nos habla de toda la historia de su padre y es muy, muy interesante. Chéquenla. Amigos de Así Suena Jalisco, estamos en el lugar enigmático, en el lugar donde comenzó todo para Mikel Laure. Y hoy estamos aquí con Miguel Laure, su hijo, orgulloso de que estés en el programa, Miguel, y contento de estar aquí donde empezó todo, ¿no? Así es, mi estimado Sergio, un verdadero placer recibirte aquí en la cuna de la música de la familia Laure, de donde salieron para visitar muchísimos lugares alrededor del mundo, incluidos España, Japón, Argentina, y que orgullosamente la música sigue sonando hasta estos días. Oye, ¿por qué Chapala? ¿Por qué tu papá decidió venirse aquí a Chapala? Él es nacido en El Salto, Jalisco, un lugar aquí a 20 minutos. Sí. Y al tener su grupo allá, Chapala era el lugar apropiado para trabajar, porque sigue siendo un lugar 100% turístico y las localidades, los restaurantes ocupan grupos para que les amenicen su comida, ¿no? Entonces Mikel Laure fue muy bien recibido aquí. Oye, bueno, empezó en el rock and roll tu papá, ¿no? Así es, rock and rollero de corazón, requintista como tú. Hizo una fusión muy especial, muy especial, porque sí se nota ese toque de rock and roll con la música, con la cumbia, con lo tropical. ¿Tú qué sabes de eso? ¿Alguna vez tu papá te contó de ese momento? De hecho me tocó verlo cuando venía a Guadalajara. En Guadalajara no le perdonaban que no tocara rock and roll cuando venía. ¿Ves? En cualquier otra parte del mundo no, pero aquí tenían que ensayar 3, 4 piezas de rock and roll. Entonces, me tocó verlo. Hay muchas anécdotas de rock and roll. De hecho, ya está en las redes sociales una canción que se llama Manzanillo Twist, que te voy a platicar la historia. Él llega a Manzanillo con un locutor local que se llamaba Guillermo Escalera y le lanza un reto. Dice: Miguel, te damos 2 horas para que compongas una canción que mencione Manzanillo y en 2 horas vienes y la tocas. Y lo hizo. En Manzanillo se baila el twist, despacito y muy feliz. Dame mi ropa porque me voy a Manzanillo a bailar el twist. La música quedó muy bien, lógicamente la letra muy sencilla porque solo eran 2 horas, pero lo hizo. Se llama Manzanillo Twist, para que lo busques. Ok, hay que increíble, checarlo, en 2 horas. Hay que checarlo. Sí. Oye, Miguel, el legado de la música de tu papá es impresionante. Tiene un catálogo de hits que no nada más en México, o sea, internacionalmente es muy conocido. Para ti, ¿qué representa estar con ese legado, tenerlo en tus manos, tocarlo,
¿no? Y aparte, sí, estoy oyendo a tu papá. Cuando te oigo a ti, estoy oyendo a tu papá. ¿Qué significa para ti todo eso? Fíjate que poder exhibirlo, poder tocar, cantarles a la gente canciones no conocidas de Mikel Laure ha sido el mejor placer. Sus canciones tuvieron tantísimo éxito que la gente no quería oír nada nuevo. La gente quería oír La Rajita de Canela, La Cosecha de Mujeres, lo que se hizo en los primeros 5 años. Quería tocar algo nuevo y la gente no lo permitía. Pero después de eso, hubo cerca de 70 LPs grabados que ya no sonaron porque la gente no quería oír nuevo. La gente quería oír lo mismo. Y eso mismo pues, eran más de 60 hits. Wow. Pues ya realmente no ocupaba nada para sus presentaciones, ¿no? Y todas eran conocidas. Todos cuando oímos un disco descubrimos algo que no es muy conocido, que no sonó en la radio, en la tele. Claro. Y se lo tocamos a la gente y dice, ¿dónde sacaron esa joya? Okay. Pues es de Mikel Laure. Te puedo mencionar canciones maravillosas como Mírame a los ojos, un bolero estupendo que lo llegué a oír con mi papá unas 3 veces en los conciertos y cuando él la cantaba él lloraba. Okay. Y nunca le he querido preguntar a mi mamá porque qué tal que no se tratara de ella. Y nos vamos bailando. ¿Y todas esas canciones las alcanzó a grabar él o sí las alcanzó? Sí, están en los discos, pero a la radio no le interesó, a la televisión no le interesó, a él tampoco le interesaba tocarlas. Porque la gente pedía el repertorio famoso. No, pues tienes todo ese legado en tus manos que hoy puedes tú sacarlo, tocarlo, ¿no? Revivirlo. Tú, tú viste a tu papá tocando, o sea, tenía escasos veces. 6 años cuando me llevaron al primer baile y todavía me tocó el ir a asistir a su último baile en el Río Nilo un 17 de diciembre del 91. Y me invitó de presentador, de maestro de ceremonias. Fue la única vez que trabajé con él. Oye, y a ver, ahora preguntándote a ti, ¿tú desde chiquito te viste en la música? ¿Tenías esa intención de estar en la música? No, todo lo contrario. Haz de cuenta que mi mamá estaba muy triste porque todos se fueron. Todos se fueron. Mi papá salió y volvió a los 25 años. Okay. Jorge se fue y volvió cuando se enfermó hace 7. Mi hermanita murió. Entonces yo dije, si me voy yo de músico, mi mamá, ¿qué va a pasar con ella? Entonces yo me quedé, yo hice otras cosas, yo estudié, inicié mi negocio, estuve muy alejado de ellos, de toda la familia musical. Y me dio mucha tristeza cuando Jorge, mi hermano, enferma y veo que no hay quien siga el legado. Entonces me animo, pero pues me doy cuenta a los 55 años que no tengo la educación musical, ¿no? Que me desafinaba por cualquier cosa. Entonces, pues cursos urgentes para vocalizar, para tratar de dar una buena impresión. Y he sido muy honesto con la gente, pero me han recibido bien. No. De hecho, tú sabes como un dicho muy feo, ¿no? Pero lo vamos a decir, el perro no traga perro. La primera vez que me invitan al sindicato de músicos, todo el mundo me dijo, no vayas, te van a acabar. No, yo fui y me he convertido en uno de sus mejores amigos. Me dan una acogida tremenda y pues son los mejores músicos de Jalisco. No, yo creo que lo traes en la sangre, ¿no? Los genes, el talento que te hereda tu papá, yo creo que lo traes y pues es normal ese entrenamiento que dices. Y bueno, se nota en lo que estamos viendo aquí en el programa, la calidad, ¿no? Tu calidad, la entrega con la que vas desarrollando las canciones, ¿no? Hasta los gritos que das y todo, ya está todo bien amarrado. Y unos grandes músicos que tienes. Te acompaña también Paloma, que es una gran cantante, y lo que platicábamos, ¿no? Que también ella es parte de la historia, ¿no? Con su mamá, con tu papá, ¿no? Qué chistoso. Oye, Miguel, yo te quiero preguntar, nos ven muchos jóvenes, nos ven muchos niños
que también vienen al programa, jóvenes talentos que ya están pisando los escenarios de una forma profesional, ¿no? ¿Qué mensaje les das a ellos? ¿Qué le dirías a ese niño, a ese joven que nos está viendo en la televisión? Bien, mira, jamás debemos de renunciar a nuestros sueños, a nuestros deseos, a nuestros más lejanos pensamientos, ¿no? ¿Por qué? Porque todo se puede lograr, hay que prepararnos, hay que estudiar, hay que obedecer. La disciplina es sumamente importante, sea en el arte, en la música, en el deporte, en la escuela. Si no hay disciplina, si no obedeces al profe, no caminamos. Entonces no se trata nomás de echarle ganas. Claro. Hay que disciplinarse. Miguel, muchísimas gracias, de verdad, te agradezco muchísimo. Y pues vamos a seguir en el programa. Ahorita nos despedimos de este enigmático lugar, Chapala, y regresamos. Así suena Jalisco. Gracias, amigos. Ahí quedó el 039. A ver si se acuerdan. Y en casita, todos bailando. Tiburón, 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 tiburón a la vista, bañista, un tiburón quiere comer de mi pellejo, no va a poder. Salte del agua, mujer, vente a la arena a jugar, que un tiburón te puede alcanzar. Ay, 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 que te come el tiburón, mamá. Ay, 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 que te agarra el tiburón. Tiburón, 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 tiburón a la vista, bañista. Desde Chapala, Sinaloa, con mi banda el mexicano de Germán Román, de nuevo, los hijos de Miguel Aure. Sí, señor. Tiburón, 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 tiburón a la vista, bañista, un tiburón quiere agarrar carnita buena para almorzar. Salte del agua, mujer, vente a la arena a jugar, que agüita de coco yo te voy a dar. Ay, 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 que te agarre el tiburón, mamá. Ay, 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 que te come el tiburón. Tiburón, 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 tiburón a la vista, aguas, bañista. Y no era un tiburón, Miroslava, era el virotero. Saludos, virotero. Tiburón, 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 tiburón a la vista, bañista. Gracias, nosotros somos Los hijos de Miguel Aure. Amigos de Así Suena Jalisco, espero que hayan disfrutado este resumen. Yo soy Sergio Samo Madrigal y espero el próximo sábado en punto de las 8 de la noche contar con tu sintonía. Nos vemos. Chao.